Hiche gari hi lungset umtah gari ahi. Veuvin. Ipu ipa ten vangse leingam lholha kiti chu kei kahi hitam tia kakigelna jong tampi um jie. Hiche tractor hi thahsat nalai kum khat jong lhing hamham, lhing behlou, hiche dinmun a chu loite amanchah talou kahet jeh a chu, galma hung hile school jong dei banga function ahi talou phat a chu lou natoh beh in kipe henlang, ilou ho hi double cropping kibol in chin, hichea hin kitou dal hen tia chu kingaito a, hiche hi adasa sa uva jong request kibol a, hia chu amahon jong eiphalpeh uva, ol ol a installment basis a dinga chu akikilah le, vangse leingam lholha ti chu ivangset lot lot in ikineppi na chu lei angam lah kilholha a kipangdet theilou tobang khun akium in, April 2024 kum a chu hiche hi anom tapon, anop talou phat chun, akivetsah in na akitoh ahile, ahung kikam den tan, chuphat a chun mechanics hi vangphat umtah in khopi bunga kona Seiboi Manglen kiti amani aum kha in, amani kineppi na jal a chu, chea chu adasa sa hon a chu amani kivetsah le, halkhat chu ahung hithei dom in ahinla a last in ache thei tapon, ahi thei tapon. Gangpijang a ahung jiji hon ding aboi jeh chun chulai Saikul mun, Makokching lei koma a workshop mun ahin akithah lut in kum khat lhing ding ta, nipi noi, go noi, hitia hi chulai kikoi den lai garage a sem uvin, garage a jong hi eikikoipeh le kilom tah ahin, hiti hin aum den jeng in, hiche hi lungdon aum lheh tai. Aboina chu hiche Manipur a hiche tobang gari hi som jong lhinglou maithei, athah ahi jeh a chu mechanics hon jong sem behseh lou, chubana a parts jong kimu lhinglou. Hiche ho lam hi ana kihet phah lou. Hia chu ei chun ahile, athah toh ahile akilemchang e, installment basis a kipe thei hina le, ol ol in kipe nante tia. Hitia chu kimo mat jeng a, kimo la le, ahung set phat in tuchan din, phai sung jong kilut theilou, sem theilou in aum in, hiche hi kadinmun, chea chu vangse leingam lholha kiti chu, kei le hiche tractor a kona jong hi kahi hitam ti khat chu kahin phondoh hin tin, lungset umtah e. Hithei henlang hile, mechanics te ho hin, hilai a koi koi sang uva, garage a koi lou jongle, Gangpijang geiya hi tolna a, Gangpijang i in mun a jong gari koina um ahi nan. Kikoi tup a, Meitei toh ikigal u hi forever and ever hi ding lou hin. Ikikoi tup phot ahile, thu le la phat teng le, phai langa jong asem theina phat jong um thei ding. Tua hiche laiya go athoh a um sese jong hi ichan gei ham khat a, aluina degree hi nasatah a asuhmachal ahitan. Hiche pona da um e. Hiche gari hi kimangcha lou a hitia hi kium ahitai. Mohseh a ivangsetna kah in, akihiti doh tai. Kanom jong um ji e.